This is Balitang Ilocos Online. Okay, kasto apo ti kagrabe iti traffic asipod ng lukat datoy SM Mall manipod ijay Nangalisan Junction agpatingga ka datoy Pasatnan labas iti hospital iti Lawag City bumper to bumper iti traffic perming nagrigat iti sumrek iti mall gabot kinaado actually sumrek kam kuma ngem hangkam nagtuloy gapot awanan ti parking space iti banda na iti daya kasibet iti banda na iti laod bumper to bumper iso nga hangkam nakastreken apo nagdiretso kami kastulat at traffic iti mismong kalsada asirig dati kwan dati Northwestern University talagang bumper to bumper na traffic apo kayo to'y agundaway so meaning manibod ijirang tay agpapangkalagundaway iti datoy nga kalsada ket kaso iti kinaado iti luglugan nga agpasentro iti syudad iti Lawag so kaso apo iti nagbalintat ng epekto datoy traffic iti first day of opening iti SM Mall iti syudad iti Lawag iti agundaway manipod ti batog iti Wilcon talagang bumper to bumper iti luglugan na po nga agpadpadaya iti natay agundaway tolling spec iti dato ang makikita po kasat kinaado dagitay load iti luglugan nga sumrek kaya ito agundaway dato banda na nga agpalaod iti airport road kaya medyo isot na lokay yung madulat tayo iti luglugan na po na iti sangwanan tayo so iti agdama talagang makita yo dato kinagrabe iti traffic iti dato agundaway iti damo nga pa naglukat iti mall iti syudad iti Lawag kasto abot kaadunan kas makita yo met bumper to bumper medyo hampek it agtarayen iti kinaado iti luglugan so nga di kitay mapan iti mall kato nga oras 11:17 ket medyo narigat ang kay makadaanon iti nasapa no at kamakamen nyo kuma iti unag tatagundaway iti SM Mall iti Lawag City manibod pa iti sangwanan ti Northwestern University kasulata iti kinagrabe iti traffic apo iti airport road iti syudad iti Lawag sa bali pa iti kwadto estudyante nga rumor sumrek iti pagadalan iti na tricycle nga nakahilera sa bali pa iti banda na iti left lane iti kalsada so talagang adot luglugan tata nga rimar iti tungal daw iti damong panablokat iti SM iti Lawag City at damen iti kamkaming iti PNP nga nakabantay ng awan ti maramidan gabot kinaadot luglugan nga agdartaray nga agpadaya iti airport road iti syudad iti Lawag so manibod kito kundaway ito'y bandaran kato'y airport road going to Balakad Road dito sila iti bypass medyo naloklokay basiten iti luglugan ngem no iti batog iti enyo iti pakornongan no kwan iti luglugan na po so dato iti sitwasyon iti trapiko iti dato gundaway iti panaglukat ti SM iti barangay Nangalisan iti syudad iti Lawag para iti Ilocos News Online Dennis Alipio reporting.